El perro de mi familia. Ese viejo compañero fiel que había sido testigo de todos mis secretos. Se plantó en medio del pasillo de la iglesia, gruñendo con una ferocidad que nunca le había visto, bloqueando mi camino hacia el altar donde esperaba mi futuro esposo. Mis manos temblaban bajo el velo. Y en ese instante, un escalofrío recorrió mi espina dorsal. Como si el animal supiera algo que yo ignoraba. Algo que podía destrozar mi vida entera. Raquel. Mi mejor amiga de la infancia. Estaba en la primera fila. Con los ojos llenos de lágrimas que no eran de alegría. Y su mirada me perforó el alma, revelando un abismo de dolor que había estado oculto durante años. Me llamo Marina. Y en ese momento, en la antigua iglesia de San Pedro en Teruel, sentí que el mundo se desmoronaba a mis pies. El perro. Nuestro querido León. No se movía, sus ojos, habitualmente dulces, ahora ardían con una determinación casi humana. Los invitados murmuraban. Mi madre intentaba apartarlo con delicadeza. Pero yo me quedé paralizada. Porque en el fondo de mi corazón sabía que esto no era un simple capricho animal. ¿Por qué ahora? ¿Por qué en mi boda con Javier? El hombre que todos consideraban perfecto para mí. Javier. Con su sonrisa confiada y su familia influyente en la región aragonesa. Representaba la estabilidad que mi vida necesitaba después de años de inestabilidad emocional. Pero León, que había crecido conmigo en las estrechas calles empedradas de Teruel, parecía gritarme una verdad que yo había enterrado. En mi mente, un torbellino de recuerdos me asaltaba. Raquel y yo nos conocimos en la escuela primaria. Dos niñas inseparables en esta ciudad medieval llena de leyendas de amantes trágicos como los de Teruel. Ella era la valiente, la que escalaba las torres antiguas para ver el atardecer. Mientras yo, más reservada, la seguía con el corazón latiendo de admiración. Con los años, esa amistad se transformó en algo más profundo. Algo que no podíamos nombrar en una sociedad conservadora como la nuestra. En las fiestas de San Juan, bajo las hogueras, nos besamos por primera vez. Un beso robado que me dejó temblando de miedo y deseo. Pero lo negué. Lo escondí. Porque, ¿qué diría mi familia? ¿Qué diría Teruel? Con sus tradiciones arraigadas en el catolicismo y el honor familiar. Ahora, con León bloqueando el camino, esos recuerdos resurgían como fantasmas. Javier me miró confundido, extendiendo la mano. Pero yo no podía moverme. Raquel se levantó de su asiento, su vestido rojo contrastando con el blanco de mi atuendo nupcial. Y en sus ojos vi un océano de reproches. ¿Sabía ella algo que yo no? El sacerdote carraspeó, intentando reanudar la ceremonia. Pero León ladró con más fuerza. Y en ese ladrido, oí el eco de mis propias dudas. ¿Estaba casándome por amor o por miedo? Miedo a ser diferente. Miedo a decepcionar a mis padres, que habían soñado con esta boda desde que Javier y yo empezamos a salir hace 5 años. Dentro de mí, un conflicto rugía. Marina, ¿qué estás haciendo? Me preguntaba en silencio. Recordaba las noches en que Raquel y yo nos escapábamos a las afueras de Teruel. A los campos de almendros en flor, donde confesábamos nuestros sueños. Ella quería ser artista. Pintar los paisajes áridos de Aragón con colores vibrantes. Mientras yo aspiraba a una vida tranquila como profesora.
Pero en esas confesiones siempre había un subtexto, el amor que sentíamos la una por la otra. Un amor prohibido en los ojos de muchos. Lo reprimí cuando Javier apareció. Con su encanto y su promesa de normalidad. Raquel se alejó entonces. Dolida. Pero nunca dejó de ser mi amiga. O eso creía yo. El perro finalmente fue apartado por mi hermano. Pero el daño estaba hecho. La ceremonia continuó. Pero mi mente estaba en otra parte. Juré amor eterno a Javier. Pero en mi corazón un vacío se abría. Esa noche. En la recepción en el parador de Teruel. Con sus muros medievales testigos de mi falsedad. Busqué a Raquel. La encontré en el jardín. Fumando un cigarrillo bajo la luna. «Felicidades», dijo con voz temblorosa. Pero sus ojos decían lo contrario. Intenté abrazarla. Pero se apartó. No. Marina. No después de todo. ¿Todo qué? Mi pecho se apretó. En ese momento. No sabía que León había olfateado una carta en mi bolso. Una carta que Raquel me había escrito años atrás. Confesando su amor inquebrantable. Y que yo había guardado como un secreto culpable. Los días siguientes a la boda fueron un torbellino de fingida felicidad. Javier y yo nos instalamos en nuestra nueva casa en las afueras de Teruel. Una villa con vistas a las montañas. Pero León, que ahora vivía con nosotros, me observaba constantemente con ojos acusadores. Cada vez que lo sacaba a pasear por los senderos rocosos. Recordaba cómo Raquel y yo corríamos por esos mismos caminos de niñas. Debería haber sido valiente. Me decía a mí misma en las noches de insomnio. Javier notaba mi distancia. Pero lo atribuía al estrés de la boda. ¿Cómo podía decirle que mi corazón pertenecía a otra? Una tarde. Mientras Javier estaba en el trabajo, era ingeniero en una empresa de energías renovables en la región. Encontré a León escarbando en el jardín. Desenterró algo, una caja pequeña que no reconocí. Dentro. Fotos antiguas de Raquel y yo. Besándonos en una fiesta universitaria. Mi estómago se revolvió. ¿Cómo había llegado eso allí? ¿Era una advertencia? El pánico me invadió. Si Javier lo veía, todo se derrumbaría. Pero más que el miedo al escándalo, era el dolor de haber traicionado a Raquel lo que me consumía. La llamé. Mi voz quebrada, necesito verte. Ella accedió. Pero con frialdad. Nos encontramos en la plaza del Tórico. El corazón de Teruel. Donde la estatua del toro parecía juzgarnos. Raquel llegó con el pelo revuelto por el viento frío de enero. Sus ojos marrones llenos de tormenta. Dime. Marina. ¿Qué quieres ahora que estás casada? Su tono era afilado como una navaja. Le conté lo de León. La boda interrumpida. Las fotos. Ella palideció. Fui yo. Confesó. Enterré eso para que lo encontraras. Quería que recordaras quién eres realmente. Mi ira estalló. ¿Por qué? ¿Para arruinar mi vida? Pero en el fondo. Sabía que tenía razón. Nuestro amor había sido real. Profundo. Pero yo lo había sacrificado por la aprobación social. Esa confesión abrió una grieta en mi matrimonio. Javier empezó a sospechar cuando me veía distraída.
Y las discusiones se volvieron frecuentes. Estás cambiada, Marina. Hay alguien más. No podía mentirle más. Dentro de mí. El conflicto era atroz, amaba a Javier como amigo. Pero mi alma clamaba por Raquel. ¿Era egoísta por querer romper todo? Teruel. Con sus leyendas de amor eterno como la de Diego e Isabel. Me recordaba que el amor verdadero a veces exige sacrificios dolorosos. Los días se volvieron un infierno de dudas internas. Cada mañana, al despertar junto a Javier, sentía un peso en el pecho. Como si estuviera viviendo una vida prestada. Marina. ¿Por qué no me hablas? Me preguntaba él con voz suave. Pero yo solo podía ofrecer sonrisas falsas. En mi mente. Revivía la conversación con Raquel en la plaza, sus palabras me habían herido. Pero también despertado. Siempre te he amado. Marina. Desde que éramos niñas en estas calles empedradas. Pero tú elegiste el camino fácil. Fácil. Nada había sido fácil. Crecer en Teruel. Una ciudad pequeña donde todos se conocen. Significaba ocultar mis sentimientos por Raquel para no ser el centro de chismes. Mi familia. Devota católica. Habría visto nuestro amor como un pecado. Pero ahora. El secreto se desbordaba. León. Ese perro astuto. Parecía conspirar contra mi falsa paz. Una noche. Mientras Javier dormía. Encontré a León ladrando frente a la puerta. Abrí. Y allí estaba Raquel. Empapada por la lluvia aragonesa. Con una carta en la mano. No puedo más. Dijo. Su voz quebrada. Entró. Y nos sentamos en la cocina. El aire cargado de tensión. Me contó su dolor, como había intentado olvidarme saliendo con otras mujeres en Zaragoza. Pero siempre volvía a mí. Te casaste para huir de nosotras. Acusó. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Tenía miedo. Raquel. Miedo de perderlo todo. Pero en ese momento. Abrazándola en la oscuridad. Sentí que el miedo se disipaba. Reemplazado por un amor que había reprimido demasiado tiempo. Javier nos descubrió esa noche. Entró en la cocina somnoliento. Y vio nuestro abrazo. Su rostro se transformó en una máscara de traición. ¿Qué significa esto?, gritó. Raquel se levantó. Digna. Y dijo, significa que Marina me ama a mí. El silencio que siguió fue ensordecedor. Javier me miró con ojos llenos de dolor, dime que no es verdad. Pero no pude negarlo. El conflicto interno me desgarraba, había herido a un hombre bueno por mi cobardía pasada. Javier salió dando un portazo. Y yo me quedé sola con Raquel. Pero el remordimiento me consumía. ¿Valió la pena? Me preguntaba en mi mente. Mientras las lágrimas caían. Al día siguiente. Teruel bullía con rumores. En el mercado. Las vecinas cuchicheaban sobre la profesora que dejó a su marido por una amiga. Mi madre me llamó. Furiosa, has deshonrado a la familia. ¿Qué dirá la gente en la iglesia? Su rechazo me dolió como un puñal. Siempre había sido su hija perfecta. La que seguía las tradiciones. Ahora. Era una paria. Raquel intentaba consolarme en su pequeño apartamento en el casco antiguo.
Con vistas a la catedral. Juntas lo superaremos. Decía. Pero yo dudaba. Dentro de mí. Un torbellino, ¿era este amor suficiente para enfrentar el ostracismo? Recordaba las fiestas de la vaquilla, donde todos celebraban unidos. Pero ahora me sentía excluida. La traición se profundizó cuando descubrí que Javier había sabido de nosotras antes. En una carta que encontré en su cajón. Admitía haber visto fotos nuestras años atrás. Pero lo ignoró por amor. Quería creer que era una fase. Escribió. Eso me enfureció y entristeció a partes iguales. ¿Por qué no me confrontó? Mi culpa crecía. Raquel y yo pasábamos noches hablando. Desentrañando nuestros sentimientos. Te amo, Marina. Pero esto nos está destruyendo. Confesó una vez. Con voz temblorosa. Yo la besaba en la frente. Prometiendo que lucharía. Pero en mi interior. El miedo regresaba, y si la perdía por mi indecisión. Un alto en la tormenta vino cuando fuimos a las afueras. A los pueblos mudéjares cercanos. Allí. En la tranquilidad de los campos. Nos reconectamos. Pero el conflicto no cesaba. Mi hermano. Aliado inesperado. Me visitó, sé que amas a Raquel. Papá y mamá lo aceptarán con tiempo. Sus palabras me dieron esperanza. Pero también resaltaron la división familiar. Dentro de mí. Luchaba contra la ira hacia mí misma, porque no fui honesta desde el principio. Javier pidió el divorcio. Un proceso doloroso en los tribunales de Teruel. En la audiencia. Nos miramos con tristeza mutua. Te deseo lo mejor, dijo él. Y yo sentí un nudo en la garganta. Era el fin de una era. Pero el comienzo de otra. Raquel estaba a mi lado. Su mano en la mía. Pero el peso emocional era abrumador. Somos libres ahora. Susurró. Pero yo me preguntaba si la libertad valía tanto dolor. Los meses pasaron. Y el escándalo se diluyó. Pero mis heridas internas sangraban. Raquel y yo intentábamos construir una vida juntas. Pero las sombras del pasado nos perseguían. Una noche. En nuestra cama. Le confesé mis miedos, tengo miedo de que esto no dure. Ella me abrazó. Pero en sus ojos vi dudas similares. El amor era profundo. Pero frágil ante las presiones sociales. El dolor se intensificaba con cada día. Vivir con Raquel en Teruel era un sueño hecho realidad. Pero también una batalla constante contra los prejuicios. En el supermercado. Antiguas amigas me evitaban, en la escuela donde enseñaba literatura. Los padres murmuraban sobre mi estilo de vida. Dentro de mí. Un monólogo interminable, ¿merezco esta felicidad si causé tanto sufrimiento? Recordaba a Javier. Ahora solo. Y la culpa me carcomía. Raquel notaba mi tormento, Marina. Tenemos que hablar de esto. Sus conversaciones se volvían intensas. Llenas de lágrimas y acusaciones veladas. A veces siento que sigues atada a él. Decía ella. Y yo negaba. Pero en el fondo. Sabía que tenía razón. Una revelación impactante llegó cuando mi madre. Después de meses de silencio. Me visitó. Con voz temblorosa. Confesó, sabía de ti y Raquel desde hace años. Lo vi en tus ojos.
¿Por qué no dijo nada? Quería protegerte del mundo. Explicó. Pero su protección me había empujado al matrimonio equivocado. La ira estalló en mí, me obligaste a mentir. Lloramos juntas. Y en ese momento sentí un atisbo de reconciliación familiar. Pero el daño estaba hecho, mi confianza en ella se había roto. Raquel. Meanwhile, lidiaba con sus propios demonios. Me contó de una examante en Madrid que la había traicionado, dejándola con cicatrices emocionales. Por eso luché por ti. Marina. No quería perderte como la perdí a ella. Su vulnerabilidad me conmovió. Pero también avivó mis inseguridades. ¿Era yo suficiente para sanar sus heridas? Nuestras noches se llenaban de diálogos profundos, donde desentrañábamos nuestros miedos. Te amo tanto que duele. Le dije una vez. Y ella respondió, el amor verdadero siempre duele un poco. El alto trao llegó en la fiesta de las bodas de Isabel de Segura, la recreación medieval en Teruel que celebra el amor trágico. Vestidas con trajes históricos, Raquel y yo caminamos por las calles atestadas. Pero allí encontré a Javier con una nueva pareja. Nuestros ojos se cruzaron. Y el dolor resurgió. Felicidades. Le dije. Pero mi voz se quebró. Raquel me tomó la mano. Pero sentí sus celos bullir. Esa noche discutimos ferozmente. ¿Aún lo amas?, gritó ella. No. Pero lo lastimé. Respondí. La tensión escaló. Y Raquel salió dando un portazo, dejándome sola con mis pensamientos tormentosos. En la soledad, reflexioné sobre nuestra relación. ¿Era este amor una bendición o una maldición? Teruel, con sus torres mudéjares y su historia de amantes condenados, parecía reflejar nuestro destino. Decidí buscarla, corriendo bajo la lluvia hasta su estudio de pintura. La encontré llorando sobre un lienzo que nos retrataba a nosotras dos, entrelazadas. Perdóname, susurré. Nos abrazamos. Pero el abrazo estaba teñido de desesperación. Tenemos que ser más fuertes, dijo ella. Y yo asentí, aunque el miedo persistía. La familia de Raquel, más abierta, nos apoyó, invitándonos a cenas en su casa rural. Allí compartimos historias. Y por primera vez sentí aceptación. Pero mi propia familia seguía dividida, mi padre apenas hablaba. Dentro de mí, el conflicto rugía. ¿Puedo ser feliz sin su aprobación? Una traición inesperada vino de una amiga común, que filtró detalles de nuestra relación a la prensa local. Un artículo sensacionalista apareció, el escándalo lésbico que sacude Teruel. La vergüenza me invadió, alumnos me miraban diferente. Raquel enfureció, lucharemos contra esto. Pero yo me quebré, cuestionando todo. ¿Vale la pena?, le pregunté en una noche de insomnio. Su respuesta fue un beso lleno de pasión. Pero el duda permanecía. Javier me contactó, pidiendo cierre. Nos encontramos en un café. Y confesó, te perdono, Marina. Fui egoísta al ignorar tus sentimientos. Sus palabras liberaron parte de mi culpa, pero avivaron el remordimiento. Volviendo a casa, le conté a Raquel. Y ella explotó. ¿Por qué lo ves?
La paranoia crecía. Y nuestra relación se tambaleaba. En el clímax emocional, Raquel me confrontó: elige, tu pasado o nosotras. Lágrimas corrían, mi corazón se partía. Te elijo a ti, dije. Pero la duda interna me torturaba. ¿Era sincera? El abismo emocional se profundizaba, convirtiendo cada día en una lucha interna feroz. Raquel y yo intentábamos reconstruir, pero las grietas eran visibles. En nuestras caminatas por los alrededores de Teruel, entre ruinas romanas, hablábamos de futuro, pero mis pensamientos vagaban a lo que había perdido. Marina, estás distante, me reprochaba ella. Y yo admitía: el peso de la traición me aplasta. Recordaba el momento en que Javier descubrió nuestro abrazo, su expresión de dolor me perseguía en sueños. ¿Era yo una monstruo por elegir el amor verdadero a costa de herir a otros? Una confesión desgarradora vino cuando Raquel reveló un secreto: había estado en contacto con Javier antes de la boda, suplicándole que me dejara libre. Lo hice por nosotras, dijo con voz temblorosa. La traición me golpeó como un rayo. ¿Cómo pudiste? Grité, sintiendo que el suelo se abría bajo mis pies. Ella lloró: tenía miedo de perderte para siempre. Ese acto, aunque motivado por amor, profundizó mi desconfianza. Dentro de mí, un caos. ¿Podía amar a alguien que manipulaba mi vida? Nuestras discusiones se volvieron volcánicas, llenas de acusaciones y lágrimas. Mi padre, finalmente, rompió el silencio en una cena familiar tensa. No lo entiendo. Pero eres mi hija, dijo, con ojos llenos de conflicto. Su aceptación parcial me conmovió, pero resaltó el vacío dejado por años de represión. Gracias, papá, respondí. Pero en mi interior, la ira hacia la sociedad conservadora de Teruel ardía. ¿Por qué nuestro amor tenía que ser un escándalo? Raquel lidiaba con su culpa, pintando cuadros oscuros que reflejaban nuestro tormento. Una noche, me mostró nosotras dos separadas por una barrera invisible. Esto es lo que siento, confesó. Mi corazón se rompió, la abracé. Pero el abrazo era desesperado. Tenemos que sanar, dije. ¿Pero cómo? Buscamos terapia en Zaragoza, viajando en tren por los paisajes áridos de Aragón. La terapeuta nos instó a confrontar nuestros miedos: el mío, el rechazo, el de ella, el abandono. Pero el alto trao inesperado llegó cuando recibí una carta anónima: Raquel te engaña. Mi mundo se derrumbó. Investigando, descubrí mensajes en su teléfono con una mujer de su pasado. La confronté: ¿es verdad? Ella negó al principio. Luego admitió: fue un error. Solo charlas. La traición me destrozó, grité. Lloré, sintiendo que todo era una ilusión. Después de todo lo que sacrificamos, exclamé. Raquel suplicó perdón. Pero mi confianza se evaporó. Sola en la noche. Mi monólogo interno era un huracán: ¿por qué el amor duele tanto? ¿Soy tonta por creer en nosotras? Decidí alejarme, mudándome temporalmente con mi hermano. Los días sin Raquel eran un vacío agonizante, la extrañaba con cada fibra. Javier me llamó, ofreciendo amistad: sé lo que es el dolor. Su empatía me conmovió, pero avivó más culpa.
Raquel me buscó, apareciendo en mi puerta con León, el perro que lo empezó todo. Él me llevó hasta ti, dijo, lágrimas en los ojos. Nos sentamos y desgranamos nuestras almas. Cometí un error por inseguridad, confesó. Yo admití mis dudas persistentes. En ese momento, el perdón surgió. Frágil pero real. Te amo pese a todo, dije. La reconciliación fue lenta, llena de promesas renovadas. Volvimos juntas, enfrentando los chismes de Teruel con la cabeza alta. Mi familia, poco a poco, nos aceptó, incluso mi madre cocinó para nosotras. Pero el dolor interno persistía. Un recordatorio de nuestras batallas. En una visita a la tumba de los amantes de Teruel, reflexioné en nuestro amor. Como el de ellos. Era eterno pero marcado por tragedia. ¿Sobreviviremos?, me preguntaba. Raquel tomó mi mano, sí. Porque nos elegimos cada día. El clímax emocional alcanzó su punto álgido en una tormenta perfecta de revelaciones y decisiones irrevocables. Después de la reconciliación, creí que la paz llegaría. Pero el pasado no nos dejaba. Una llamada de Javier anunció, voy a mudarme a Madrid. Quiero que sepas que te libero completamente. Sus palabras fueron un bálsamo y un puñal, lloré por el hombre que había herido. Y por la vida que pude haber tenido. Dentro de mí. El conflicto rugía más fuerte, ¿elegí bien? Raquel. Al verme destrozada. Explotó siempre él en tu mente. Nuestra discusión escaló a gritos. Desenterrando todos los resentimientos. Tú me traicionaste primero. Le eché en cara. Ella salió, dejándome en un abismo de soledad. Esa noche, sola con León, que lamía mis lágrimas, enfrenté mi verdad más profunda. He vivido mintiendo a mí misma. Admití en voz alta. Recordaba cada momento, el beso robado en la juventud. La boda interrumpida. Las traiciones mutuas. El amor por Raquel era innegable. ¿Pero suficiente para sanar las heridas? Decidí escribirle una carta. Vertiendo mi alma, te amo. Pero necesito tiempo para curarme. Al día siguiente. La encontré en su estudio. Rodeada de pinturas que narraban nuestra historia turbulenta. Le entregué la carta, la leyó en silencio. Lágrimas cayendo. No te vayas, suplicó. Pero yo insistí, para volver más fuerte. Nos abrazamos en un adiós temporal. El dolor tan intenso que apenas podía respirar. Teruel parecía llorar conmigo. Con su viento frío azotando las calles. Los meses de separación fueron un infierno de introspección. Viajé a Barcelona, buscando claridad en sus calles vibrantes. Allí, en terapia sola, desentrañé mis miedos, el rechazo social, la culpa por Javier, la inseguridad con Raquel. Debo aceptarme primero, concluí. Cartas iban y venían, Raquel compartía su propio crecimiento, estoy aprendiendo a no depender de ti para ser feliz. El reencuentro fue en la fiesta de San Fernando. Bajo fuegos artificiales en Teruel. Nos encontramos en la plaza. Ojos llenos de anhelo. He cambiado, dije. Yo también, respondió. Nuestro beso fue puro.
Sin sombras. Decidimos mudarnos juntas a una casa nueva, simbolizando un nuevo comienzo. Pero la vida trajo una prueba final, mi madre enfermó. Y en su lecho, confesó, vi tu amor por Raquel y lo negué por miedo. Perdóname. Su muerte nos unió más, en el funeral. Raquel estuvo a mi lado. ¿Y la familia? Por fin. Nos aceptó plenamente. Hoy, años después, vivimos en paz en Teruel. León, viejo y sabio, descansa a nuestros pies. Nuestro amor, forjado en fuego, es profundo y humano. No fue fácil, hubo traiciones, dolores, pero también redención. En mi corazón, sé que valió cada lágrima. El perro que bloqueó mi camino nos salvó. Revelando la verdad desgarradora, el amor verdadero exige coraje.